Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьокуускай айар-тутар дьоҕурдары түмэр. Үлэ кварталыгар иккис норуоттар икки ардыларынааҕы креативнай индустрия форумун арыллыыта буолла. Оскуолалар саҥа үөрэх дьылыгар номнуо бэлэмнэнэн эрэллэр. Ол курдук үөрэх кыһаларыгар хапытаалынай өрөмүөн барар. Бүлүү улууһугар быйылгы оттук сезона этэҥҥэ түмүктэннэ. Билигин дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ өрөмүөн үлэтин саҕалаары бэлэмнэнэллэр. Хаҥалас улууһугар ыһыы үлэтин үгэнэ. Улуус үрдүнэн туораахтаах култуураны 1905 гектар иэннээх бааһынаҕа ыһыахтара. Бүгүн саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биллэр суруналыыһын, ыытааччытын анал байыаннай дьайыыга сырдык тыына быстыбыт Алексей Семеновы тиһэх суолга атаардылар. Дьокуускай айар-тутар дьоҕурдаахтары түмэр. Үлэ кварталыгар иккис норуоттар икки ардыларынааҕы «Создана на Дальнем Востоке» диэн креативнай индустрия форумун арыллыыта буолла. Ыалдьыттарга тыйаатыр артыыстара уонна Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун устудьуоннара олоҥхо көрдөрүүтүн туруордулар. Ураты дьүһүйүү саха норуотун култууратын кыттааччыларга уонна спикердэргэ итэҕэтиилээхтик көрдөрдө. Манна кытта кэлэмматтан выставканы көрөм. Аҕалыы таҥастары, атын дойдулар таҥасталы, уонна тэбиллэн турар быһаҕы көрөм булла мин. Быһаҕы, бу украшениялары, нуктурманныктары көрөм. Интэриэһинэй, атын хиркен, атын хайдах культуралара көстөр буллаайы. Таҥастара, хаптара, туттар хэптэрэ, курдук. Киэргэллэрэ, сувенирдара, Саха сирэ киинэ устуутугар биир бастыҥынан ааттанна. Бу туһунан биллиилээх продюсер Сергей Сельянов иһитиннэрдэ. Креативнай индустрия форумун бочуоттаах ыалдьыта саха киинэтин ураты тыынын бэлиэтээтэ. Республика баһылыгын кытта көрсүһүүгэ Россияҕа киинэ уонна телевидение ассоциациятын продюсердара Саха феноменын итиэннэ олохтоох режиссердар үрдүк ситиһиилэрин туһунан санаатын эттэ. Уһук Илин сулуһа дьыалабыай бириэмийэҕэ Саха сирин үс компанията лауреат аатын ылла. Бастыҥ үлэни биэрээччинэн Колмар Инанглинскай хампаанньаҕа буолла. Барыта кыайыыга диплому байыаннай дьайыыга хаарынан уонна кутанан айанныыр анал техникэнэн хааччыйар Якыты Сокол тэрилтэҕэ итиэннэ Тимир диэн электромотоцикллары оҥорор «Золотая энергия» хампаанньаҕа туттарылынна. Наҕараадалары Уһук Илин уонна Арктика сайдыытыгар миниистир Алексей Чекунков туттарда. Бүгүн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар Уһук Илин федеральнай уокурук инфекциялаах ыарыыларга сүрүн исписэлииһэ Анна Кузнецова кыттыылаах вируснай гепатиты эмтиир уонна сэрэтэр туһунан төгүрүк остуол тэрилиннэ. Дойду үрдүнэн Саха сирэ быар ыарыытыгар биир үрдүк көрдөрүүлээх регион буолар. Билигин өрөспүүбүлүкэҕэ олохсуйбут гепатиттаах 14 тыһыынчаттан тахса пациент эмтэниини ааһар. Итинтэн 1300 киһи гепатит Д көрүҥүнэн ыалдьар. Оттон бу сыл тохсунньу ыйынааҕы көрдөрүүнэн ыс көрүҥнээх гепатиттаах 5848 киһи баар. Саха сирин быраастара аныгы ньыманы туһанан ыс көрүҥнээх гепатиты толору эмтиир кыахтаннылар. Онуоха исписэлиистэри үөрэтэр, идэлэрин таһымын үрдэтэр, сыллата тэриллэр өрөспүүбүлүкэтээҕи гепатологтар оскуолалара төһүү буолар. Оскуолаларга тиһэх чуораан чугдаарда. Ону кытары саҥа үөрэх дьылыгар номнуо бэлэмнэнэн эрэллэр. Ол курдук 22 дьиэҕэ, ол иһигэр оскуолаларга, уһуйааннарга уонна орто анал үөрэх кыһаларыгар хапытаалынай өрөмүөн барар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Дьокуускайдааҕы уон алтыс нүөмэрдээх оскуолаҕа тутуу матырыйаалын сүгэн-көтөҕөн, киллэрэн таһааран үлэ тиргиччи барар. Биригээдэлэр ыам ыйын бастакы күнүттэн көхтөөхтүк түһүнэн, этээс ахсын тыас-уус иһиллэр. Муоста билиитэтин көтүрбүттэр эркиннэрин сыбахтарын кырааскатын хоҥнорон ылан, кичэйэн ыраастыыллар. Билигин отучча киһи үлэлээн тиргиллэр. Демонтажные работы. Монтажные работы кинигэлэ курдук болуу саҕалаатыбыт. Төрдүстээскэ боотурдаата кэлбиппит, киирбиппит. Тутун үллии дьыллар уолаттар. Срокпут 15 август диэн. Тобу стену деген шпаклевката уже сотору кэминэн бүтэр. Материалбыт барыта заказной. Ол кэллэ даҕаны ол определенный үлэни аҕалаан иһэрбит. Уон алтыс оскуола дьиэтэ 1990 сыллаахха тутуллубута. Ол кэмтэн ыла кэмниэ кэнэҕэс истиин-тастыын уларыйыахтаах. Уотун-күүһүн, канализациятын уонна ититэр ситимин хаттаан тардарга соруналлар. Кылаастары өрөмүөннээн сырдатыахтара, саҥа паарталары, олоппостору, миэбэллэри туруоруохтара. Ону бүтэрэргэ 98 мөлүйүөн федеральнай хаанаттан тыырыллыбыт. Үөрэх кыһатын төрдүс этээһигэр актовай саала баар. Маны эмиэ олорчу өрөмүөннээри барытын бэлэмнээбиттэр. Уопсайынан үлэттэн кылгастык билиһиннэрдэххэ, 114 саҥа ааны олордуохтара уонна 146 түннүктэри уларытыахтара. Итинник өрөмүөннүүр үлэ хара баһаам. Саха сиригэр үөрэх кыһаларын 2022 сылтан бөҕө-таҕа гына өрөмүөннүүллэр. Барыта 102 оскуола, уһуйаан уонна орто анал үөрэх дьиэтэ саҥардылынна. Ол иһиттэн хоту улууска 17 тэрилтэни тупсардылар. Быйылгы торумҥа былааҥҥа 22 тутууну киллэрдилэр. Дьокуускай куоракка буллаҕына 16 оскуола, саха-корейскай оскуола, ону таһынан буллаҕына биһиэсэ улуустарга ремоннары ыыталыһыччабыт холура Уус Алдан улууһугар ремонт бара турар, оннук курдук бу Сунтаарга, Аммаҕа детсад ремоннана турар, Горнайга детсад ремоннана турар, Дьокуускайдааҕы педколледж, бу Дьокуускайдааҕы сельхозтехникум объектара эмиэ бу программа чэрчитинэн ремоннана тураллар. Үөрэх эйгэтигэр улахан үлэ икки национальнай барылга хабылынна уонна атырдьах ыйыгар түмүктэниэхтээх. Оччоҕуна оҕо ыччат билии аартыгын арыйар дьиэлэрэ киһи хараҕар хатанар көстүүлэниэхтээхтэр. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Чекускай. Бүлүү улууһугар быйылгы оттук сезона этэҥҥэ түмүктэннэ. Билигин дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ өрөмүөн үлэтин саҕалаары бэлэмнэнэллэр. Аны күһүҥҥэ диэри ыытыллар хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 16 мөлүйүөн кэриҥэ үп көрүлүннэ. Улахан үлэ Илбэҥэ нэһилиэгэр икки оһох уларыйыытыгар, Үгүлээккэ сылаас ситимин саҥардыыга уонна Хампа нэһилиэгэр 600 миэтэрэ теплотрасса тардыллыытыгар ыытыллара былааннанар. Насостарбыт уонна материалбыт основное кэлбиттэрэ. Билигин кэлэ илик материалбыт Илбэҥэ котелларым кэлэ иликтэр. Уонна буола горелкалара кэлэ илик. Уонна атын материал барыта кэлбитэ. Үлэлэр уже хаҕаланнылар. Основной үлэһиттэрбит оператордар бары выпускаҕа бардылар. Кэлэр ыйтан уже июнь ыйтан хаҕаламмыт прибордарбытын устан поверкаҕа ыытыахтаахпыт. 60 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо уопсастыбаннай сири-уоту тупсарыыга бэйэтин куолаһын биэрдэ. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэхтээх. Манна 14-түттэн үөһэ саастаах гражданнар кытталлар. Онуоха государственнай өҥө порталыгар киирэн, региону уонна нэһилиэнньэлээх пууну талан, куоластыыр бырайыагы ыйар наада. Эбэтэр уопсастыбаннай миэстэлэргэ волонтердар көмөлөрүнэн куоластыахха сөп. Сквер Гагарина тутулларыгар баҕарабын, тоҕо диэтэргин кини бу олох куорат аана кэлбит дьон бары бу сквери көрөн ааһаллар. Онон олох бу сквер тупсарын туһугар мин баҕарабын. Куорат аана болор буолла. Олох даада республика киэнэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон бу сквер олох бастатан туран олох Айдарыгар баҕарабын. Айдыан наада уонна олох хаамай бу куоластаһаҥҥа дьоннор бары кытталларыгар баҕарабын. Хаҥалас улууһугар ыһыы үлэтин үгэнэ. Улуус үрдүнэн туораахтаах култуураны 1905 гектар иэннээх бааһынаҕа ыһыахтара. Күнү-дьылы баттаһа ыһыы үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Уустук усулуобуйаҕа олорорбут быһыытынан сири кытта үлэлэһэр дьоннорун кытта салайааччыларбыт өрүү ыкса сибээһи тутуһаллар, болҕомтолорун уураллар. Ол быһыытынан тыа хаһаайыстыбатын департаменын үлэһиттэрэ сааскы үлэлэрин билистилэр, хаһаайыстыбалары кэрийэн көрдүлэр. Оттон хаас эрдэ договорбутун түһэрсэн удобрениебыт, химиябыт иһин эрдэ кэлбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕа онтон хаһаайыстыбаларбыт этэҥҥэ ыһыыларын хаҕалаатылар. Ол курдук бастакыннан оҕо киирбитэ, СХПК Хачыкаат уонна крестьянскай хаһаайыстыба Денисова Евдокия Семеновна киирбитэ. Билигин булаантан хортуопуй олордуута хаҕаланна уонна оҕуруот аһын киэнэ. Түргэн тэтимнээхтик ыытыллар сааскы ыһыы үлэтин кэмигэр сииги куоттарбакка ыытыы ирдэнэр. Улууспут уопуттаах бурдук үүннэрээччитэ Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын салайааччыта Роман Куприяновы бааһынааҕы үлэтин кэмигэр көрүстүбүт. Дьылбыт эрдэлээн тонна сирбит сииктээх. Бу кэнники кырасык аҕыйах күҥҥэ кураанна ээ күн түгэн этэ туохтуур. Буну хаастан өйүн ардах түһэр диэн буолла. Уонна так Барыта былаан быһыытынан баран иһэр. Студеннар бааллар 9. Уопсайа оҕонньотторбунаан иҥнээн 16-быт. Күрүөбүт ремонун үргүллүү баран иһэр. Бу билигин маны бу кыһыл учаастагын бүтэрэн бараммыт Касыкаакка барыахпыт. Роман Куприянов бригадатыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын устудьуоннара араас улуустартан сылдьар уолаттар практикаларын бара сылдьаллар. Хаһаайыстыбаҕа баар техникаларын өрүү саҥарда, элбэтэ тураллар. Үүнүү үрдүк көрдөрүүтүн ситиһэргэ дьулуһаллар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Ньурба улууһун социальнай управлениетын салалтата сылга хаста да сытар дьону көрүүгэ араас хабааннаах үөрэҕи ыытар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Ньурбатааҕы социальнай харалта управлениета тэрийбит сытар дьону көрүүгэ туһаайыллыбыт оскуолаҕа улуус киин балыыһатын главнай бырааһа, паллиативнай балыыһа сэбиэдиссэйэ, кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интэрнээт-дьиэлэрин уонна дьиэ кэргэн оҕо киинин медицинскэй үлэһиттэрэ, психологтар кыттыыны ыллылар, практическай үөрэхтээһини ыыттылар. Дьиэҕэ соҕотох олорор кырдьаҕастары, инбэлииттэри көрөр отделение социальнай үлэһиттэрэ 169 киһини көрөллөр. Кинилэр истэригэр Киһи илиитигэр көрүүгэ киирбит тыл бэтэрээннэрэ, кырдьаҕастар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ бааллар. Кыаммат сытыммыт дьону көрөр дьоннорго, төрөппүттэргэ, социальнай үлэһиттэргэ сөптөөх көмөнү, иһитиннэриини оҥорор сыалтан көрүү оскуолата «Школа ухода» диэн үөрэтии тэриллэр. Ньурба улууһун үрдүнэн барыта 1905 инбэлиит, олор истэригэр 210 оҕо баара биллэр. Мантан бастакы группалаах инбэлиит ахсаана 337-ҕэ тэҥнэһэр, аҕыһуонтан тахса киһи көрүүгэ-истиигэ наадыйар. Практическай көмө, конечно, наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэххинэ, онлайн үөрэххэ киһи бүтүннүү ылыммат уонна саха киһитэ буоларын быһыытынан тутан-хабан көрдөҕүнэ өйдүүр буолар диэммин бу маннык практическай занятиелар булаллара социальнай тэрилтэ вовсе манныктары тэрийэрэ наһаа наадалаах. Туттар тэрилгэ практическай да өттүгэр уонна күннээҕи проблемалар бар оттон били күүс-көмө өйөбүл тирэх буолаллар. Маны сэргэ Ньурбатааҕы социальнай харалта управлениетын иһинэн доруобуйаны чөлүгэр түһэригэн аллаах техническэй тэриллэр уларсык биэрэр пуун тиһигин быспакка үлэлиир. Бу программа олоххо киирэн, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо туһалыы турар. Манна барыта чүрдүн биэс техническэй тэрил бар. Пуун аһылыгыттан барыта чүрдүн аҕыс киһи Ньурба улууһун олохтооҕо ол иһигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ, оннуттан бэйэлэрэ, инвалид оҕолор, көннөрү дьоннор бары биһигиттэн уларсык уларсаллар. Ордук чуолаан биһигиттэн кресло-коляскалары, ходунуоктары уонна кастыыллары уларсаллар. Ньурбатааҕы социальнай управление ыытар үлэтин биир хайысхата көрүү оскуолата туһалаахтык ааста. Манна аҥардас практическай өттүнэн эрэ көмөнү ылбакка, кэлбит тустаах дьон долгуйар ыйытыыларыгар эппиэттэри ыллылар, санааларын үллэһиннилэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Бүгүн саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биллэр суруналыыһын, ыытааччытын анал байыаннай дьайыыга сырдык тыына быстыбыт Алексей Семеновы тиһэх суолга атаардылар. Алексейдыын бырастыылаһа республика бырабыыталыстыбатын чилиэннэрэ, коллегалара, доҕотторо, аймах-билэ дьоно кэллилэр. Охтолоох сүрэх уйадыйар, дууһа санаа саппаҕырар, сүөм түһэр ыар түгэнэ. Оннооҕор аар айылҕа хараастан, кистээн, хараҕын уутунан суунан, сиккиэр тыалын түһэрэн ааһар. Талааннаах суруналыыс Алексей Семенов күөгэйэр күнүгэр сылдьан олохтон туораабыта саха саҥалаах көрөөччүнү барытын долгутта. Ол курдук кини оҥорон таһаарар материаллара солуннарга көстөн, толору сиһилии материаллар таххан дьон сэргэ биһирэбилин ылаларын биһи бэлиэтиибит. Күнтэн күн биири неделя таххар республика бүтүн сонуннарын кэпсиир кэпсээнэ саҥата-иҥэтэ толорута ырааһа дьон болҕомтотун уонна кэрэхсэбилин ылар. Чахчыта да Алексей төрөөбүт дойдутун уонна суруналыыс үлэтин ис-иһиттэн таптыыр буолан, кимиэхэ да маарыннаабат, дьүөрэлэспэт уонна сардаҥалаах эрэли саҕар материаллары хаалларда. Хас биир тэттик сюжетын уонна улахан биэриитин арыйа баттаа, эргитэн көр, хараххар буола турар быһыы-майгы субу арыллан тиллэн кэлэр. Көрөөччү бэйэтэ ити кэмҥэ, ити чааска сылдьар курдук сананар. Сотору кэминэн 10 километргэ 4-6 табаһыт тахсан илин кэлин түсүөҕэ уонна бурааны ыларга. Киирсиэхтэрэ. Ол курдук соторутааҕыта эрэ 18 метрэ усталаах 6 метрэ үрдүктээх анал киинэ көрдөрөр болотунону ыйаатыллар. Турба устун сүүрэн тиийэн, манна автоматическай аппарат нөҥүө оҥоһуллан баран, маннык эбэтэр сүүрбэлээх канистраны оҥорон таһаараллар. Камера кини көрдөрөр да хаддах курдук киһи кини бэйэтэ ис туругун көнө саха уола, саха эр киһитэ. Уонна кини өйө, тыла, тылын баайа, киэҥ өйө, билиитэ-көрүүтэ онно көстөр этэ. Республика күүрээннээх олоҕо, үлэтэ-хамнаһа уонна эркээйилээх суола мэлдьи кини хараҕын далыгар этэ. Ону элбэх араас идэлээх дьону кытта, ол иһигэр улахан салайааччылары кытта сиилии кэпсэтэрэ, ырытара. Сыл аайы уончалыы оскуола үөрэх кыһата тутуллар улуустарга, это Уосай республикатынан. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн этии Алексей дэгиттэр дьоҕурун кэрэһилииллэр. Ол гынан баран сахалыы сэмэй майгылааҕынан кимтэн даҕаны чорбойо ордо сатаабатаҕа. Дьон кэккэтинэн сылдьара уонна ынах да ыыра, дагда да тыйара, хотуурунан от охсон куһуурдара, тимир көлөнү талбытынан хаамтарара, сиэри-туому тутуһан баай байанайтан бэриһиннэрэрэ. В принципе, не Ыыттым. Давай. Родные края. Сайын аайы окко таххарбытыгар ходуһаҕа постоянно кини чэй өрөрө омурҕан буолла даҕаны Алеша чайгын диэн буолара оччоҕуна кини түргэн маятык чай оргута охсон барыбытын чэйдэтэн аһатан омурҕаммытыгар оннук хайыыр этэ Спорт школаҕа спорт класска үөрэммиппит ситиһиилээхтик урут Минигиян диэн студияҕа сылдьан хаҕалаабыппыт эрчиллэрби эрчиллэн гастроллар гастроллар буолата буолааччылар Кини сыанаҕа тахсан гитаратын тыаһатан, музыканы холбоон, олоҕу, тапталы, айылҕа кэрэтин истиҥник туойара. Республикаҕа буолбут сүрүн түгэннэри сылы түмүктүүр биэрибитигэр. Күөх экраҥҥа кэпсээн-ипсээн, төрдүттэн түөрэн көрдөрөн Алексей Семенов төһөлөөх элбэх көрөөччүнү үтүөҕэ сирдээбитэ, сүрэҕэр сырдык уоту умаппыта буолуой. Кини дьоһуннаах үлэтин холобур туттан туран саха телевидениетын уонна радиотын туйгуна аат иҥэрилиннэ. Өссө да сырдык аата дорҕоонноохтук ааттана туруоҕа. Биһиги Алексейбыт аатын үйэтитэргэ күүскэ үлэлэһиэхпит. Ол курдук бэйэбит компаниябыт иһигэр сыл аайы тэриллэр бастыҥ корреспондент диэн номинацияҕа бу Алексей Семенов аатын биэриэххэ диэн баһаарыстыбыт оннуттан өссө даҕаны атын биһи доҕорбут, коллегабыт аатын үйэтитэргэ үлэлэри ыытыахпыт. Кии киэнэ кэрэмэһэ, талааннаах суруналыыс, улахан дьиэ кэргэн дурдата-хаххата Алексей Семенов ханна да сырыттар барыта этэҥҥэ буоллун диирэ. Оннук орто дойду олоҕо уйгулаах этэҥҥэ буоларыгар дьылҕатын анаан өйтөн-сүрэхтэн өрүү сүтүө суоҕа. Сонуну салгыыбын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Олоҥхо научнай-чинчийэр институтун учуонай сэбиэтин мунньаҕа тэрилиннэ. Тэрээһин хас да үбүлүөйдээх даатаҕа ананна. Чуолаан биллиилээх учуонай, историческай наука доктора, институт бастакы дириэктэрэ Василий Иванов төрөөбүтэ 90 сылыгар. Итиэннэ саха эпоһа Олоҥхо култуурунай нэһилиэстибэ шедевринэн ааттаммыта 20 сылынан уонна институт төрүттэммитэ 15 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн. Бүгүн биһиги институппутугар Олоҥхо институтугар үөрүүлээх күн. Ол курдук бу ыам ыйын бастакы күнүгэр биһиги директорбыт Василий Николаевич Иванов төрөөбүтэ тоҕуһун сааһа юбилейдээх ылы буолар. Ол кини кини үтүө сырдык аатыгар анааммыт бу биһиги институт учуонай сэбиэтин мунньаҕын бүгүн ыытабыт. Бу бүгүҥҥү мунньахпытыгар биһиги бу кини төрүттээбит института бу сыллар тухары оҥорбут үлэтин-хамнаһын уонна бу хаама сүнньэ Олоҥхо энциклопедиятын образецтарын биһи көрдөрүөхпүт. Нам улууһугар Улуу Кыайыыга туһуламмыт үлэҕэ бары нэһилиэктэр кытталлар. Олортон биирдэстэрэ Никольскайга Кыайыы тиэргэннэрэ бырайыак буолар. Олохтоохтор уһаайбаларын киэргэтэн, симээн, аалай кыһыл былаахтар, баннердар, хаартыскалар Улуу Кыайыыны уруйдуу тураллар. Дьон-норуот кутурҕана, үөрүүтэ-көтүүтэ тосхойбут сирин, албан ааттаахтары үйэтитэр сквер тупсарыллыбыта. Манна сынньанан олоро түһэргэ беседка, тротуар, Оҕо оонньуур, сүүрэр былаһаакката оҥоһуллубута. Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр Никольскайтан нэһилиэк эр дьонун аҥара дойдуну көмүскүү барбыта. Кинилэр ааттара-суоллара Кыайыы искибиэригэр үйэтитиллэн турар. Кыайыы тиэргэннэрэ күрэх үс түһүмэхтээх, уопсай түмүк аны күһүн тахсыаҕа. Бу төрүт олохтоох дьон сыдьааннара, Дьяконовтар аҕа уус көҕүлээбит бачыымнара буолар. Биһи бырайыакпытын өйөөннөр аһа олохтоохтор үчүгэй баайдык сүргэлэрэ көтөҕөллөн үчүгэй баатын бар тэринэн оҥоһуннулар. Биһи бииргэ төрөөбүттэр манна эмиэ дэриэбинэҕэ ыаллар бу суол диэки өттүгэр ыаллар олоро олохтоохторго кыайыы былааҕын бары эмиэ кыттыһаммыт биэрэммит уонна бааннар туруорбуппут эмиэ кыайыы ыалынан анаан. Биһиги нэһилиэкпит дьоноттон түөлбэлэригэр сыһыаннарын, төрөөбүт дойдуларыгар тапталларын уонна бэриниилээхтэрин көрдөрөр. Улуу Кыайыы уһун сылын чэрчитинэн манна оттон уулусса, хаҥа уулуссаларга аат биэртэлиэхтээхпит. Тыыл ветераннарыгар эмиэ бу хаҥа почет тугун астыбыт дуоскатын арыйдыбыт. Бу манна оттон биһиги нэһилиэккэ тыыл кэми тыылга үлэлэспит ветераннарбыт ааттарын хуруйан үйэтиттибит. Ыам ыйын 26 күнүттэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар онус кылаас үөрэнээччилэригэр байыаннай хомуур саҕаламмыта. 17 оскуолаттан 66 уол оҕо кэлбитин үс взвод караартаатылар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Сылын ахсын маннык байыаннай хомуур уолаттары тургутан көрөр. Эти-хаана эрчийэн, байыаннай устаабы үөрэттэн, араастык дьарыктанан элбэх саҥаны билэллэр. Харбалаахха базаламмыттара уонтан тахса сыл буолла. Успуорт саалатыгар хоно сыталлар, оскуолаҕа аһыыллар, учаастагар эрчиллэр тэрил барыта баар. Бу ОБЗР диэн Основы безопасности защиты Родины диэн сылы үөрэппит программаларын түмүктүүр программа буолар. Бу программа. Онон буоллаҕына бу бэйэтэ экзамен курдук буолла дии. Ону огневой подготовка, тактическая подготовка, олор манна буоллаҕына автоматы ыһалларын, хомуйалларын көрдөрөллөр, бириэмэҕэ куоталаһаллар, физподготовка туттараллар, тыһыынчаҕа үүрэллэр, 100 метрэ үүрэллэр. Вот уонна тактическая медицина диэн билигин үрдээх күүскэ киллэрдибит. Ол иһин биир үөрэтиэххэ наада оҕолорго. Ол иһин бу тактическая медицина бар. Эмиэ туох баар этаптарга барыта киллэрэбит. Бүгүн хас биирдии взводтан үстүү буолан бириэмэҕэ мэһэйдэрдээх балаһаны ааһарга күрэхтэстилэр. Полициялар кэлэннэр манна эмиэ көрдөрөн, кэпсээн бардылар, вооружениеларын, эмиэ араас туттар тэриллэрин уонна оттон бэйэлэрин үлэлэрин туһунан сырдаттылар. Ону таһынан бээһээ баһаарынайдар кэлэннэр манна эмиэ үрдээх күрэхтэһии ыыппыттара. Спасателлэргэ тоҕолбоон. Кылаабай оҕолорбут элбэх баайалар дии санаатым бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Туох закаливание үчүгэй барбат дии саныыбын. Холобура, дальнейшем үчүгэйдик доруобуйаларын көрүнүөхтэрин наада. Тоҕо түргэн бу 66 оҕобутуттан билигин холобура сорох оҕолорбут уже били ыаддьан иҥин төнүннүлэр холобура төттөрү бардылар. Сарсыарда хаттаҕат сүүрэн таххабыт, зарядкалыыбыт, тоҕус аҥаар индикки кэлэн аһыыбыт, завтрактыыбыт, ол кэннэ эрчиллиибиппит, тактическай эрчиллии, маннык ол-бу операция курдуктары оҥортолообуппут, захват помещения, туох спасение заложников, онтон бу эбиэттэн бараммыт, эбиэт кэннэ полоса препятствий астыбыт. Билигин бу полное обмундирование таҥнан бараммыт чыбыыдаадылы марш-бросок үүрэбит. Тулуурдаах, күүстээх, мындыр өйдөөх буоларга төһүү күүс буолар тэрээһин тиһигин быспакка сылын аайы уолаттары дойду көмүскээччилэрэ буолалларыгар бэлэмниир. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Горнай улууһугар өрөспүүбүлүкэтээҕи Зарница 2-0 байыаннай-патриотическай оонньуу ыытылынна. Бу тэрээһин бүтүн Россиятааҕы бастакылар хамсааһыннарын Саха сиринээҕи салаатын көҕүлээһининэн ыытыллар. Бэрдьиэстээххэ иккис төгүлүн ыытыллар байыаннай-патриотическай оонньууга республика араас муннугуттан үс сүүстэн тахса орто саастаах оҕолор муһуннулар. Былырыын биэс хамаанда кыттыбыт эбит буоллаҕына, быйыл оҕолор интэриэстээхтэрэ уопсайа 12 хамаанда кыттан билиннэ. Бу уопсайынан олоххо бэлэмнээх буоларга иитэбит уонна хамаандаҕа үлэлииргэ уоннаттан профориентационнай өттө сүрдээх күүстээх диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оннуттан тактическая медицина диэн баар. Ол буллаҕына онно үөрэнэннэр холобура суһалга түбэһэн арааһынай оһолго түбэспит дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэлэригэр даҕаны медицинскэй самопомощь оҥорорго эмиэ үөрэтэбит. Уопсайа оонньууга 14 көрүҥ киирдэ. Онтон сэттэтэ этэрээтинэн, уоннааҕы сэттэ көрүҥ хас биирдии оҕо личнэй күрэхтэһиитэ буолар. Уопсай түмүгү көрүҥнэри барытын холбоон көрөллөр. Туох автоматтарын ылан баран сэрилэһэр этибит. Биһигитин таптахтарына төбөбүтүгэр туох диир этэ ай ты ранен диэн уонна өссө миэхэ туох билэтим тактическая подготовка диэн Корка кытта жууппут онно манна кэлин еще бар горный билэтим уже билин эрэ мартымын Горный үчүгэй Город курдук дии. Онто личный санитар не Онно Мин медик этим. Онно кис болуппут. Мин оператор буолаатым, онно вообще таба Түөрт күннээх тыҥааһыннаах киирсилэр кэннилэриттэн кыайыыны Мохсоҕол Горнай улууһун хамаандата ылла, иккис миэстэ Хаҥалас, үһүс Нерюнгри улуустарын хамаандалара буоллулар. Бу оонньуу эдэр ыччаты дойдуга бэриниилээх буолууга, патриотизм тыыныгар иитиигэ, чөл олоҕу тутуһарга уонна бэйэни сайыннарарга улахан төһүү күүс буолар. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.